Agaw sa mga lang ng Allah Ta'ala, malik kita sang Allah Ta'ala. Barik-barikan, malik kita sang Allah Ta'ala. Maamumuha kita sang Allah Ta'ala. Tadamanta, unuman yang idatong mo adun sining kinabuhi mo. Pila pa yung asawa mo. Pila pa yung lasak ng bangko mo. Pila pa yung sakayanan mo. Pila pa kay hektarya yung lupa mo. Pila pa katindahan ng untan mo. Uno man yung posisyon mo, profesyon mo. Tadamihan lang ng Allah Ta'ala, mamuri ka sang Allah Ta'ala. Aun allaw kariko sini, abilin mo o abilin kau nilan. Tadamihan lang ng Allah Ta'ala, na madating yung allaw, mamuri ka sang Allah Ta'ala, nawaikan mo amada sang uno man na peglugatan mo sining dunya. Yang anak mo atarikudan kau, aatod kau ginsang singdong mo. Yang pamilya mo, di magapakikan mo matay da kau, magatiyaw din silan, or damintay kabusan, di da siyan magatiyaw para kan mo. Mamuri kau sang Allah Ta'ala, sambuk da mo, way inagad mo, yatab yayan kan mo mga gawbukan. Dayang gawbukan ng utaw, duwa manggay, kumbuko ng madyaw, namat na gawbukan, napagdating sang allaw na mauri, mamadap kau sang adapan ng Allah Ta'ala, mamadap kau sang Allah Ta'ala, mapapagbaw kau sang Allah Ta'ala, akisabun kau ng Allah Ta'ala, hukumun kau ng Allah Ta'ala, base sang kanu ipangilang alisang babawan ng dunya. Nasinya na allaw, barasan kau ng Allah Ta'ala, base sang kan mo gawbukan alisang dunya. Nayambaras uman ng Allah Ta'ala, kagayat ko sang allaw na mauri, duwa manggay, kumbuko ng madyaw, namat na baras. Agaw salaw ng Allah Ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudlamun. Aw kallikilaw nan mayo yang allaw na mamuri kamusang Allah Ta'ala. Uresin yan, aparasan kamo ng Allah Ta'ala, kung uno man yang yaman kay nang mayo sining kabuy-buy mayo sang babawan ng dunya. Na kung uno man yang abaras ng Allah Ta'ala kanato kagaya sang allaw na mauri, base sang performance study sang dunya, wa hum la yudlamun, di kita akalimbungan ng Allah Ta'ala sang uno man na ipanginag ta sang dunya, dakwa man o tagbibig, agaw gani lang ng Allah Ta'ala, famay ya'mal mithqala dharratin khayran yara, wa may ya'mal mithqala dharratin syarran yara. Sino lang na niyang mag-inang alisang dunya, nang abersan dangaw da nakadyawan, sa allaw na mauri akitaw na niyang kadyawan sinyan, akitaw na niyang baras na sinyan na tagbibisda na nakadyawan, ubos ng gubukan ng sandunya matay, pero ang kanang sambok na nadangaw na kadyawan, pagdating sang allaw na mauri, akatintiman bunan yang kadyaw sinyan at sandangaw da nakadyawan na ininang nan. Okay, sino uman niyang mag-inang ng abersan dangaw da nakatan alisan dunya, ubos lang gawbukan nan madyaw, ubos lang gawbukan nan, ya makasubay sang suguan ng agama Islam, isugo ng Allah Ta'ala, isugo ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Augay sinyang kariko ang sandangaw na mat na ininang lang san dunya, pagdating ng kagayang sang allaw na mauri, katimtiman yapon nan, inyang sandangaw da na mat na ininang nan, adisang babawan ng dunya, katimtiman nan yang siksa sinyan. Maununo pa po mangalang ng Allah Ta'ala kung di man ng ubos, augay kadalasan sang gawbukan mo, pag-rebuild sang Allah Ta'ala, di pagsangbayan ng 5 na wakto, di pagpangadi ng agama Islam, di pagpangusip sang mga legit na mga mangkatigam, di paggabok ng mga mangkadyaw na isugo ng agama Islam, pagpamatasan ng di batasan na inindo ng agama Islam,